3. Merhaba arkadaşlar. Biz bugün slime yapacağız. Benim bildiğim bir slime olacak ama içine bugün jöle koyacağım. Nasıl oluyor çok merak ediyorum. Şeylerimiz bir kava, mısır unu olmasın, mısır nişastası, su, bir de jöle olsun. Jöle. Birazcık bol koyacağız onun mısır nişastasını. Evet. Mesela oldu. Birazcık siz çok koyabilirsiniz. Ben az koydum birazcık mısır ununu. Koyayım birazcık çok çünkü çok küçük olacak hem. Bence çünkü çok koyacağız. Bunda mısır nişastasını da. Bir deneyeceğim, koymayacağım şimdilik. Üstüne alıp da bir deneyeceğim. Olmuş. Jölemizi alacağız ama ben ellerimi temizlemem gerekiyor. Ellerimi sildim arkadaşlar. Şimdi jölemizi koyacağım. Bir alıyoruz. Ben kaşığı değdirmek istemiyorum. Çok güzel olacak bence. Hem yeşilimsi olacak. Onu sirke. Karıştırıyorum elimle. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel olmuş. Çok güzel oldu. Ben hayatımda hiç böyle bir şey beklemiyordum. Dur. Arkadaşlar karıştırıyorum. Hiç böyle olacağını zannetmiyordum. Çok güzel oldu. Siz biraz daha koyabilirsiniz. Yeşil olabilir sizinki. Ne renk jöle varsa o jöleden kullanıp öyle de yapabilirsiniz. Çok güzel oldu. Oynamışsınız siz de. İyi günler ve çok güzel oldu. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.